Шықәсык мультфильм аус схала адулара саҿын, ацхыраарада. Исызцәырҵит убри аҩыза акомпаниа, Аԥсны аҭоурых милаҭ гәарԥ ҳәа акомпаниа ҿыц ахьынӡаҳалшо ҳувагылоит ҳәа сарҳәан, иара убысҵәҟьагьы ҟалеит. Нас уажәыгьы фэнтези ҳәа зышьҭоу зегь бзиа ирбоит, убри азыҳәан ҳа ҳтәы, ҳдунеи ҟаҳҵароуп абра ахәыҷқәа рзыҳәан, ҳхатә лакәқәа аԥаҳҵароуп, иааҳҵароуп. Афильм аҭыхра даара ицәгьоуп, изысҳәо, афильм аҿы уи адекорациақәа, зыԥсы ҭоу зегьы ургылароуп, иҟауҵар. Амультфильм иахьа са исылшозар изыҟасымҵари? Ари аҩыза адгылара аниоу, Асҭамыр арҿиаратә гәыԥ аидгылара далагеит. Амультфильм Абрыскьыл аԥсышәала ицәажәартә, насгьы иахьатәи аамҭа иақәшәо амузыкалеи аспецеффектқәеи рыла аиқәыршәараз Аԥсны ибзиан еицырдыруа аҟазацәа дрыԥхьеит. Урҭ зегьы гәахәа дула ари аус иахаҵгылеит. Ари аусура абри апроект аҿы агәамаҵамақәа аман, избан акәзар, абри аҟазшьа аарԥшра азыҳәан амузыка аформа уԥшаар акәын. Акомпозициа аҩныҵҟа аранжировка ҳаԥсахуан, аинструментқәагьы ҳаԥсахуан, убри азыҳәан иара даара имариаӡамызт ҳәа сгәы иаанагоит, аха иалҵыз ауаа ирбап, иргәаԥхап ҳәа даара сгәыӷуеит. Зегь раԥхьа иазгәаҭатәу иара амультфильм аформа азнеишьа. Иҟалап, абри 3D ҳәа иҟоу атехнологиала иахьеиҿкаау, убри зегьы раасҭа, ишԥасҳәеи, зҵакы ӷәӷәоу хҭысзар. Иара асиужет араҟа ихәыцу, хаҭала иара амузыка иара иахьавтортәиу. Ари еиҭагаӡам, ари абраҟа ихәыцу мультфильмуп, абраҟатәи Аԥсны аҩныҵҟа рхыҭҳәаала иҟарҵаз мультфильмуп, убри аҟынтә убри даара аҵакы ӷәӷәоуп. Дарбанзаалак актиор изы амультфильм аперсонажқәа абжьырхаҵара иҿыцу жанруп. Еиҳагьы иуадаҩуп аԥстәқәа анурцәажәо. Абрыскьыл иҽы Бзоу Михаил Цкәуа ибжьы аҵоуп. Актиор изы ари раԥхьатәи аԥышәан, аха иара игәаанагарала уи иқәманшәалахеит. Изласылшоз ала образ ҟасҵеит, аԥсы ҭасҵеит, сыздыруам, гәыкала сазнеит, раԥхьаӡа акәны ари аҩыза аусумҭа сара снапы салахәын, сгәы иаанагоит ҩаԥхьа иҵегьы ари аҩыза аганала аус ицаҳуеит, аха ауадаҩрагьы шыҟалазгьы, усҟакгьы хатәгәахара, усҟакгьы, сыздыруам, ишԥасҳәари, еиуеиԥшым гәалаҟазаара угәы шьҭызхуа аус аҟны унапы аналырхәо, зегь маншәалахоит. Амультфильм аперсонажцәа иара убас рыбжьы рхарҵеит Кьасоу Хагба, Руслан Шьакаиа, Ерик Микаиа, Ҭемыр Аршба, Лана Гергиаԥҳа. Асҭамыр Кәыҵниа иҷкәын хәыҷы Леон иакәзар, адау иԥа дирцәажәеит. Асценари редакторс дамоуп Дмитри Габалиа. Амузыкала амультфильм еиқәиршәеит Оҭар Хәынҵариа ихьыӡ зху жәлар ринструментқәа рсахьаркыратә напхгаҩы Денис Арухаа. Абрыскьыл аӡыргараҽны Аԥсны еицырдыруа ари аколлектив рҟазара ахәаԥшцәа иддырбеит. Анаҩсан афилармониа иаҭааз зегьы амультфильм иахәаԥшит. Жәаҳәарада, амузыка, асахьа, абжьы ахәаԥшҩы иаразнак аинтерес изцәырнагеит, ахәыҷқәа ракәзар, иаарлахҿыхит. Аԥхьаӡа иргыланы иара Асҭамыр идаҳныҳәалоит, иара иҭаацәарадагьы, аԥсуаа Аԥсны иқәынхо, иара ҳџьынџьуаа роума, зегь рзыҳәан ныҳәак еиԥшны иҟалаз џьысшьоит ари аҩыза ахҭыс. Избан акәзар, иара ԥхьангьы исҳәон, аҩны ԥҟарас исымоуп, абри ахәыҷқәа аурысшәа смаҳароуп ҳәаны аурыс мультикқәа дсырбаӡом, аха урҭ анудумырба даҽак рыдугалароуп, ирыдаҳгало ҳәагьы ҳамаӡам. Убри аҟынтәи ас еиԥш ахҭысқәа даараӡа ҳара еигәырӷьоит, иҵегьы еиҳазар ҳҭахуп, иара агәыӷрагь ҳамоуп, апроект абри инымгылап. Даара исгәаԥхеит, аԥсуа фҩы хаҵаны, аԥсуа гьама хаҵаны еиҿыркааит, иаҳдырбон, иара амультик ҳдырбаанӡа ишеиҿыркаауаз, ихәмарноуп ишыҟарҵоз, ргәы иахәан, бзиа ибаны аус ҟарҵон, бзиа ибаны аус узҿызаалакгьы уманшәалахоит. Арҭгьы маншәалахеит, ԥшӡала, анцәа ирманшәалат, егьырҭ еиҭа алшара роур, еиҭа убри аҩыза амультик бзиақәа ҳазҭырхран ишыҟаран иҟоу агәра сгоит. Даараӡа иаҳгәаԥхеит, гәыкала ҳахәаԥшит, ахаҭабзиара даараӡа ибзиоуп, аидеиагьы бзиоуп, абарҭ ҩызцәа ауаа аҟазара змоу, аталант змоу ақәҿиара дуқәа рзеиӷьаҳшьоит, убыс еиҳа-еиҳа абри аҩыза амультфильмқәа ҳауеит ҳәа ҳгәы иаанагоит, уи ахәыҷқәа рзыҳәан, аԥсуа бызшәа аҿиара азыҳәан даараӡа аҭыԥ ду ааннакылоит, даараӡа ҳгәы шьҭнахит, иаҳгәаԥхеит. Абрыскьыл арежиссиор-амультипликатор Асҭамыр Кәыҵниа ицәыуадаҩуп ицәаныррақәа ртәы аҳәара. Избан акәзар, ҩышықәса дызҿыз аус иахьа алҵшәа аанарԥшит. Абриаҟара џьабаа здибалаз аусумҭа аԥсҭазаараҟны анагӡара алыршахеит. Аха иара ари аҟны даанкылаӡом, игәы иҭоу апроектқәа рацәоуп. Абасала, аԥсышәала ицәажәо, аԥсуацәа зху амультфильмқәа рацәак идуу Мырсиа иацлеит зхаҭабзиара ҳараку, зхронометраж харҭәаау усумҭак. Ирина Арышԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Михаил Братухин, Валера Кәакәасқьыр, Аԥсуа телехәаԥшра.